Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan. Erpengarapen kami maka kerina kita lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Kekelengen ni Tuhan isikapken kami i jenda kerna suplemen bahan PJJ-nta minggu enda, i bas tanggal 30 Maret seh ku bas tanggal 5 April tahun 2025. Alu bahan renungenta i jenda, Perbahanen Rasul-Rasul 26, ayat 19 seh ku bas ayat 23. Ogeken kami man banta kerina Perbahanen Rasul-Rasul 26 ayat 19 seh ku bas ayat 23. Ituriken Paulus pendahinna, Janah bage me, o Raja Agripa, kupatuhi pengenehenen si kualoken i bas Dibata nari e. Mula-mula kuajari kalak Jahudi si i Damaskus, jenari si i Jerusalem ras i belang-belang taneh Judea, bage pe kalak si labo kalak Jahudi gelah kerina jera dingen reh ku Dibata. Kuajari pe ia gelah icidahkenna arah perbahanen si mehuli maka ia enggo jera. Perbahanen si enda me maka itangkap kalak Jahudi aku, asum aku i Rumah Pertoton janah ibunuhna pe atena aku. Tapi seh i bas wari enda aku tetap isampati Dibata. Erkiteken si e tedis aku i jenda nuriken kerna Jesus man kerina manusia, subuk man kalak si mbelin bage pe man kalak si meteruk. Kai si kuturiken e bali nge ras si enggo leben ituriken nabi-nabi ras Musa. E me, Mesias e arus ngenanami kiniseran seh mate, janah Ia me si tangtangna ipegeluh Dibata i bas si mate nari, gelah arah kekekenNa e banci icidahkenNa terang keterkelinen subuk man kalak Jahudi, bage pe man kalak si deban si labo Jahudi. Seh jenda pengogen Kata Dibata, temata minggu enda nuriken kerna Jesus man kerina manusia. Kekelengen i Tuhan, kita selaku manusia, mungkin megati kita, bercerita, ntah pe nuriken me bage. Tapi khusus dalam tema kita minggu ini, kalaupun kita bercerita, kalaupun kita nuri-nuri, ertina sebaiknyalah sebagai orang yang sudah diselamatkan Tuhan, sebaiknyalah kita sebagai pengikut Yesus, usur min kita nuriken kerna Jesus e man kerina manusia. Jadi, i bas kita nuriken kerna Jesus man manusia, bukan berarti harus sibuat ayat Alkitab nanina bas enda, enda tafsirna, labo bage. Tapi, uga kita nuriken kerna Jesus man kerina manusia, kita memperlihatkan biak-biak Jesus man kerina manusia. Kita memperlihatkan keleng ate, menunjukkan keleng ate man kerina manusia. Jadi, i bas kita nuriken keleng ate, ncidahken keleng ate, bage kepe caranta nuriken kerna Jesus man kerina manusia. Jadi, man kerina manusia, sia nina enda, la erndobahen, la erpilihen. Tapi kepada sesama manusia, ise pe, kai pe latar belakangna, mari kita nuriken kerna Jesus man kerina manusia, Labo harus kita berkhotbah man bana, tapi bagaimana kita menunjukkan biak-biak Yesus nandangi kerina teman-temanta manusia. Uga kita ncidahken keleng ate, uga kita nuduhken pengerananta si mehuli, uga kita ertanggung jawab i bas dahin-dahinta, e me caranta nuriken kerna Jesus man kerina manusia, gelahna banci jelma si deban itandaina kita enda pengikut Yesus, adi lit biak si mehuli, adi lit perbahanen si mehuli, lagu langkah si mehuli si lit i bas kita, si tuduhken nandangi jelma si deban. Jadi ndai judulna, pengogenta minggu enda, ituriken Paulus pendahinna. Nah, jadi Paulus i jenda iturikenna pendahinna, I ja, Paulus sebelum ia bertobat, ia memang suka mengganggu pengikut Yesus, pengikut Kristus, me bage. Tapi begitu dia dipanggil untuk menjadi seorang rasul, ia memang mbereken dirina guna banci setia lalap pembarken Berita Si Meriah. E maka i jenda Paulus nuriken pendahinna, janah pendahin si ituriken Paulus e, e sesuai ka ras perbahanenna. Ola kari kita la sesuai pendahinta ras pengkebetta. Contohna, umpamana kita enda, pendahinta serayan Tuhan. Kita si erdahin Tuhan. Gereja pe malas kang. Perpulungen pe malas. Me la, berarti la sesuai pendahinta ras pengkebetta. Adi Rasul Paulus, ia sebagai rasul, pendahinna sebagai orang yang memberitakan firman Tuhan, sesuai ka e ras lagu langkahna pe. E makana, ikatakenna i bas Alkitab Penuntun Hidup Berkelimpahan, makana i bas ayat 19 ndai, "O Raja Agripa, kupatuhi pengenehenen si kualoken i bas Dibata nari." Itu yang disampaikan oleh Paulus. I ja i bas ia memang jenda nuriken kerna pendahinna ndai. E maka i bas Alkitab Penuntun Hidup Berkelimpahan katakenna, pertobatan Paulus terjadi pada perjalanannya ke Damsyik. Sejak saat itu, dia mengaku Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, serta menyerahkan hidupnya untuk menaati Yesus. Pertobatan Paulus terjadi pada perjalanannya ke Damsyik. Sejak saat itu, sejak dia bertobat, dia mengaku Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamatnya, dan di sini juga Paulus menyerahkan kehidupannya untuk taat kepada Yesus. Karena ketika dia percaya kepada Yesus, dia bertobat, dia datang kepada Yesus, dan dia hanya taat kepada Yesus. Enda pe persinget man banta. Kai pe pendahinta genduari, mari dage sesuai min pendahinta enda ras lagu langkahta. Sebabna kerina pendahinta enda, pekerjaan itu adalah hal yang positif. Adi nangko e labo pendahin e, ai biak. Tapi pendahin ikataken e mekap segala hal yang positif, itulah pendahin. Mungkin erjuma, erbidaga, pegawai swasta, pegawai pemerintahan. Si erdahin Tuhan kita, enda pendahin si enggo ibereken Tuhan man banta. Jadi ketika memang Tuhan sudah memberikan pekerjaan kepada kita, marilah kita takut kepada Tuhan yang memberikan pekerjaan kepada kita. Man si mereken pendahin e min kita mbiar. Karena berbicara tentang pelayanan, berbicara tentang pemberitakan Berita Si Meriah, bukan hanya menjadi pendeta, pertua, diaken, lang. Tapi berbicara tentang pemberitakan Berita Si Meriah, kita bisa melayani lewat pekerjaan kita masing-masing. Adi kita umpamana erdahin i bas sada instansi, kalau kita bekerja dalam satu tempat, maunya kehadiran kita membawa dampak positif bagi orang lain. Ula ka kari kehadirenta i je kita kang rusur si terlambat, kita kang si la disiplin, kita ka kari si korupsi, ai labo kita i je erberita. Tapi kalau seandainya i bas sada pekerjaan e, sekalipun sekelilingta, mungkin teman-teman kita sering terlambat, kita tidak terlambat. Kita enggo erberita. Janah, mungkin orang lain tidak disiplin. Adi la je umpamana kepalana, ate-atena erdahin, kita tutus kita i je, sicidahken kesetiaanta, itulah cara kita erberita kepada orang lain bahwasanya pengikut Yesus itu adalah orang-orang yang bertanggung jawab. Bage pe mungkin sekelilingta, mbue je, ketidakadilen ilakokenna. Ola ka kita ikut-ikuten, mari kita tetap menjaga kinitekenta, menjaga kepribadianta enda, guna banci mempertahankan identitas kita sebagai pengikut Yesus. E maka, isingetken ndai i jenda ituriken Paulus pendahinna. Paulus, ketika dia bertobat, dia hanya taat kepada Yesus. Ertina, tek kel ia man Yesus e, kegeluhenna iberekenna man bana saja. Kita pe i bas kerina pendahin-pendahinta si mehuli, ai Dibata kerina merekenca, e maka bertanggung jawab kita bas dahinta e, tutus ateta bas dahinta e. Janah mbiarlah kita man Dibata si enggo mereken dahin e man banta. E maka kekelengen ni Tuhan seterusna jenda, ayat 20, ikatakenna bas pengogenta, "Mula-mula kuajari kalak Jahudi si i Damaskus, jenari si i Jerusalem ras i belang-belang taneh Judea, bage pe kalak si labo kalak Jahudi gelah kerina jera dingen reh ku Dibata." Jadi, i jenda Paulus la ipilihina kalak Jahudi ras la kalak Jahudi iajarina. Jadi, kekelengen ni Tuhan, i bas Alkitab Penuntun Hidup Berkelimpahan jenda katakenna i bas ayat 20 enda, makana Paulus melakukan pekerjaan-pekerjaan yang sesuai dengan pertobatannya. Paulus tidak mengajarkan bahwa keselamatannya hanya menuntut percaya kepada Yesus. Jadi, i jenda Paulus la saja ia ngajuk kalak gelah tek man Yesus i jenda, tapi adina siidah makana i bas Perjanjian Baru, para rasul pada Perjanjian Baru menyatakan bahwa tidak seorang pun dapat diselamatkan oleh Kristus kecuali mereka bertobat dan berbalik kepada Allah, serta membuktikan pertobatan itu dengan perbuatan mereka. Jadi, Rasul Paulus ngatakenca maka la terjeng bertobat saja kepe ia, tapi memang icidahkenna ulih pertobatenna alu erberita nandangi jelma si deban, baik kalak Jahudi bage pe si la Jahudi. Enda ikatakenna i bas ayat 20 ndai. Maka nina, i belang-belang taneh Judea bage pe kalak si labo kalak Jahudi gelah kerina jera dingen reh ku Dibata. Jadi, i jenda Paulus memang, i bas ia enggo bertobat e, la terjeng bertobat saja mengaku Yesus sebagai Juru Selamat, tapi ibuktikenna pe arah perbahanenna. Kita pe si ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda bage kang. Ula kari terjeng ku gereja rajin, PJJ rajin, rajin pulung-pulung bersekutu, tetapi la lit buahna i bas kita pulung e. Maunya seperti Paulus. Paulus i jenda ibuktikenna pertobatenna alu erberita. Kita kai nge nda rusur siberitaken selama kita nggeluh? Ola kari aib temanta nge siberitaken. Ola kari kekurangen temanta bas PJJ e nge siberitaken. Ula kari kita nuriken kerna kelemahen temanta si sada sektor e nge situriken. Ntah nuriken kekurangen hamba Tuhan, bage pe kita hamba Tuhan enda, ntah nuriken kerna biak-biak si la payo ka bas perpulungenta ka nge situriken. Belajar dari temata minggu enda, nuriken kerna Jesus man kerina manusia. Jadi lit sada kata bijak katana bagenda, "Boleh bercerita, tapi jangan mengarang cerita." Kita pe min bage kang. Banci kita nuriken kerna kai pe, tapi sebagusna min, selayaknya sebagai pengikut Yesus, Kita nuriken kerna Jesus man kerina manusia, janah enda labo saja tugas serayan Tuhan, perpulungen Tuhan pe. Tapi gelarna kita enggo hamba Tuhan ini, kitalah yang benakenca. Ula ka kari enggo ka jemaat teka ngiah-ngiahi kita. Sentabi man banta serayan Tuhan. Ula ka kari, "Mari, pertua, enggo banci kam reh, enggo ndekah kam la reh," naka perpulungenta e. Sak pernah ka nge lit i bas ingan pelayanen kami, engko serayan Tuhan e ka man iah-iahenken. "Mari pertua, mari diaken, enggo ndekah kam la reh," nina. La kin kak ndu pemelanken kal bage? Si parahna ka rula ka kami ka pandita ka pe man iah-iahenken me bage. Jadi, enda, jadilah kita jadi contoh. Memang, ya, labo tugas hamba Tuhan saja nuriken kerna Jesus man kerina manusia. Labo tugas hamba Tuhan saja erberita kerna Kata Dibata. Tapi kataken kita enda si erdahin Tuhan, kita dong yang menjadi contoh. Kitalah lebe si jadi contoh. I jenda me Paulus dia menjadi contoh. Ertina bukti pertobaten e la terjeng cakap ngenca, tapi buktikenna ulih pertobatenna ndai alu erberita kerna Yesus e me Juru Selamat. Kita pe bage kang, ula kari nuriken kerna Yesus e beluh kal kita. Biak-biak Yesus e la ka lit bas kita. Pernembeh, pendendam, perate-ate, mata duiten, adi bage-bage nge pengkebetta, lanai bo cocok kita nuriken kerna Yesus. Turiken aja kerna doni enda kai kita merhat e turiken. Sebab engkai nuriken kerna Jesus man kerina manusia, la terjeng nuriken ngenca kari kita, tapi buktiken kai si turikenta e. Sabap nina kuan-kuan kalak Karo dahndu cakap saja lanai lako genduari e. Si turiken ka kari. Kita harus sikeleng-kelengen ninta. Diakoni pe rumah kalak e lo sidahi. Kita harus sisampat-sampaten ningen. Medanggel pe je anggota perpulungenta lo siperdiateken. Ku darat melumbar. Ku perpulungenta pelit. Lo ka perlu ku darat dah kita mejile kal melikas kal adi dak bas pe meluat. Jadi nen lebe sekelilingta e. Nuriken kerna Jesus man kerina manusia, uga kin Jesus e? Jesus e perkuah. E maka tuduhken biak perkuah ateta bas perpulungen e. Jesus e perkeleng. Tuduhken biak keleng ateta bas perpulungen e di dalam kita berjemaat. Jesus e dem pengampunen. Jangan pula nanti kita menjadi orang yang pendendam. Apalagi hamba Tuhan. Lo kari jago kita khotbah, jago nuriken pengejapen, pendendam. La ka siperkuanen ka je ras perpulungen e. La ka kita siperkuanen ka ras teman-temanta, sada pelayanen e. Adi bage-bage nge kapndu pengkebetta, cocok nge kita kapndu nuriken kerna Yesus e. Karena Yesus itu penuh kasih. Ya, haruslah banyak juga kasih sama kita. Yesus itu penuh dengan pengampunan. Haruslah kita juga ini menjadi contoh dalam mengampuni. Yesus itu selalu dia bersyukur. Haruslah kita mensyukuri yang ada dalam hidup kita. Ola kurang siakap lalap kai pe. Jadi belajar juga kita i tengah-tengah kegeluhenta i bas kita erberita enda pe. Mari kita bersyukur dengan apa yang kita miliki. Jadi, I jenda pe katakenna, nuriken kerna Jesus man kerina manusia enda dalam kurung enda sehna Berita Si Meriah. Jadi, makana i bas bulan April memang kita memperingati hari ulang tahun GBKP me bage pe hari ulang tahun KKR-ta i bas 18 April. Jadi, i jenda pe kita bersyukur Tuhan masu-masu perdalanen gerejana seh paksa genduari, enda pe labo erkiteken beluhta, labo erkiteken jagonta, tapi erkiteken penemani Dibata nandangi kita. E maka kekelengen ni Tuhan, adina sinehen i jenda i bas diskusinta, ya. Arah oratenta sendah, turiken pengangkanndu kerna cara Paulus erberita si meriah. Adi Paulus jenda erberita si meriah, la terjeng cakap ngenca, tapi langsung memang dipraktekkan. Maka jelas ndai katakenna, i bas ayat 19 ndai, ya, "Kupatuhi pengenehenen si kualoken i bas Dibata nari e. Mula-mula kuajari kalak Jahudi," begitu dia bertobat i Damaskus me bage, jadi reh nina, "Mula-mula kuajari kalak Jahudi si i Damaskus, jenari si i Jerusalem," Damaskus, Jerusalem, "ras si belang-belang taneh Judea." Bage pe kalak si labo kalak Jahudi gelah kerina jera dingen reh ku Dibata. Jadi, i Damaskus, Jerusalem, Judea. Kekelengen ni Tuhan. Makana Paulus pe i jenda la diam di tempat. Paulus pe ku ja pe iutus Tuhan, nggit ia. Kita pe hamba Tuhan bage kang. Sentabi, ola ka kari kita milih-milih ngan pelayanan, me bage, di mana pun Tuhan tempatkan, Tuhan akan memelihara. Kami sangat kami rasakan sekarang di Lampung Tengah ini kami pelayanan. Dengan jarak tempuh kalau ke Bajem ada 4 jam, ada 1 jam. Jemaat di Runggun ini hanya 25 KK, tapi puji Tuhan gak pernah kekurangan. Tuhan selalu memiliki cara untuk memberikan kelimpahan. I ja pe kita itamaken Tuhan, harus kita siap. Adi i jenda Paulus ndai katakenna, makana, "Mula-mula kuajari kalak Jahudi si i Damaskus, Jerusalem." Janah nina ndai, bage pe belang-belang taneh Judea. Jadi, la je-je saja melayani, ku ja pe isuruh Tuhan, nggit ia. Kita pe bage kang, ola mbiar kita. Adi isuruh Tuhan erberita, ku ja kam erberita, nakku? Iya Tuhan, bage me kira-kira, ula ka, mbiar kita la terpenuhi kebutuhenta, mbiar kita, i je ka kari, nggeluh kita i bas kekurangen. Enggo adi ragu nge akapndu kita nuriken, kerna Yesus e, banci nge akapndu kari maksimal Yesus e mperdiateken kita adi nuriken, mberitaken kerna Ia pe kita masih ragu, masih setengah-setengah. Enda pe sada ujian ka nge man banta selaku kemahen Tuhan. Erlajar seperti Paulus, la kepe sada ingan ngenca inganna melayani, janah la ia je saja. Bukti pertobatenna ituduhkenna arah perbahanenna. Kita pe ola kari terjeng cakap ngenca kita. Jago kita erberita, tapi aksi kita nggak ada. Cakap la lako. Kai si belasken kita, elah gia min si kunduli. Elah gia min banci kita tepati. Ola kari erberita ninta. I pertama lebe man anak jabu le kita lebe erberita. Ola kari anak jabunta pe lo terbabata ku gereja, nce kalak si ajak lalap ku gereja, lo ka cocok. Man anak jabuta kita lebe erberita, e maka man keluarganta. Lo keri kalak si ajuk kerina mari-mari ninta. Padahal keluarganta pe kari lo ku gereja. Keluarganta pe lo PJJ. Keluarganta pe kari labo tutus. Mari-mari ninta man kalak. Pertama lebe kita. Kita lebe ras isi jabunta. E maka kalak ka si dilo. Sabap engkai, kai pe ningen jaman genduari enda, nen kalak nge lebe kegeluhenta enda. Ula kari, aku labo menehenen lagu langkahku, cakapku e lah begiken, lanai lako, lanai lako jaman genduari enda. E maka lo perlu kita mbue ngerana, kalau tidak ada aksi kita. Kai si belasken kita, mari kita tepati. Jadi, i jenda pe enggo isingetken ndai man banta, Turiken dage pengangkanndu kerna cara Paulus erberita si meriah, adi ia ku ja pe isuruh Tuhan, nggit ia. Janah ia erberita si meriah enda, kalak Jahudi si la Jahudi pe ilayanina. Janah si pentingna kal, uga cara Paulus erberita si meriah i jenda, ia sangat setia kepada Yesus i bas ia melayani. Bage ia tek man pengajaren Yesus, dia sangat setia dan taat kepada ajaran Yesus itu. Kita pe bage kam. Ola kari karena situasi pelayanan kita Lanai fokus man Dibata. Enggo fokus kita ku manusia, ula bage. Kalau Paulus di sini, dia tetap fokus kepada Yesus, ajaran Yesus. Kita pe bage kalah, fokuslah kita nandangi Dibata lalap. Ula fokus kita kepada orang-orang tertentu ketika kita melayani di dalam gereja Tuhan. E maka si peduaken, turiken pengalamenndu i bas erberita si meriah, ku ise dingen kai ulihna man bana bage pe man dirindu jine. Enda sada persada kita. Pengalamenndu i bas erberita si meriah ku ise nina. Turiken kari adi ku perbulangen kin man banta Moria ku perbulangen, adi perbulangen ku Moria kin ku Moria, ku anak kin ku anak. Tapi adi kami secara pribadi, rusur kal kami erberita si meriah nandangi kalak si labo sada kiniteken man kita. Jadi kami erberita si meriah labo, enda ogendu kata Dibata ya, enda kesaksin, la bage. Tapi adi cara kami erberita si meriah man kalak si di luar daripada kekristenan, perban kami memang, di bagian konseling, jadi Megati nge di luar kekristenan, di luar GBKP, lit si mindo doa, lit si curhat, lit kin memang pokokna nuri-nuri ia bage, i je me kami erberita man bana, sekali pe labo ia kalak GBKP, la pe ia kalak Kristen, kita tetap melayani dia. Janah, i jenda ibereken pengelayasi man bana bagelah, ertina ibereken semangat ras motivasi. Jadi, em si banci ilakuken kami, ertina pengalaman kami selama jadi pelayan Tuhan, mulai kin ndube kami i Rio pe, maka adi lit umpamana kalak si sakit, kalak si reh ia ertoto, megati nge labo kalak GBKP ngenca. Bage pe genduari seh kami i Lampung Tengah enda megati nge arah telpon kami melayani secara online, bukan hanya orang GBKP. Bukan hanya orang Kristen yang kami layani, bage me cara kami erberita. Ketika dia mindo totoken, ketika dia konseling, kami tetap melayani, dan itu tidak pernah dipungut biaya. La pernah, labo ka ganti pulsaku yang tanggung 1 jam dinuri-nuri, tidak. Itulah salah satu cara kami erberita si meriah man jelma si deban. Jadi, Ku ise saja nini, ia kuakap seh kal buena bagelah. Mungkin tah lit pe kari enda keluargandu si pernah isampati kami, mungkin, arah toto, ntah konseling ia i bas si nonton YouTube enda, mungkin, labo kami bual bage, ertina memang sudah banyaklah. Di luar GBKP, bahkan di luar kekristenan, sudah, banyak juga yang kita layani. E maka ikatakenna jenda, kai ulihna man bana bage pe man dirindu jine nina. Adi si selama enda idah kami ulihna man bana bicara la pe ia GBKP, ia tetap, kai-kai pe bage ia, "Bu Pendeta, mohon dukungan doa." Nah, ertina dia memang merasakan keleng ate Yesus e. Bicara la pe ia, sada kiniteken ras kita, e pe tetap katakenna ia, "Radu-radu ertoto kita, Bu Pendeta. Kita enda mindo," nina bage. Jadi, ulihna man bana memang meriah kal ukurna. Janah kami pe megati ka nge isingetken kami, yah, engkai maka nggit kam itotoken, engkai maka nggit kam isampati, metehndu kai dahinku, bage kira-kira adi lit si nelpon, si WA kami. Tapi nina, "Labo ngenen dahinndu, labo ngenen kai pe, tapi kami mindo penampatndu si banci lakokenndu man kami." Jadi, dia memang benar-benar tersampat, benar-benar meriah ukur ketika kita mau membantu dia, sekali pe la kita sada kiniteken. Janah ulihna man dirindu jine nina ia, adi ulihna man diri kami jine si idatken kami i bas erberita enda man jelma si deban, labo, i bas nuriken Kata Dibata, ya. Enda, bagi ndai mungkin kalak si curhat, kalak si mindo totoken, ulihna man diri kami itu sangat luar biasa. Sabap engkai piga-piga kali kami mendapatkan musibah, kami sangat terbantu dengan mereka. Pernah kami kemalingen pe, bahkan di luar GBKP, di luar orang Kristen juga, banyak yang mendukung kami, memperhatikan kami, baik, secara materi, bage pe, arah toto, arah kata-kata, mbue ialoken kami. I bas kami, kemalangen pe lit dukacita bas keluarga, Amin la pe itandai kami, mungkin hanya kenal lewat telpon, lewat WA, karena sudah pernah kami erberita man bana, ertina melayani mereka, menolong mereka arah talenta si lit bas kami. Enda benar-benar kami tersampat ketika kami dalam dukacita, dalam sukacita orang-orang yang pernah ditolong itu, yang pernah kami erberita man bana kerna keleng ate Yesus e nandangi kegeluhenna. Enda tuhu-tuhu ernana man kami. La saja sanga kami susah, termasuk sanga kami senang, bahkan sampai hari ini pun kami i bas ingan si genduari enda, orang-orang yang pernah Kami sampaikan Berita Si Meriah man bana, arah toto kami, arah kata-kata kami, arah pelayanan kami. Benar-benar mereka itu masih mendukung kami sampai hari ini. Jadi ate kami ngatakenca ertina intina i bas kita erberita si meriah enda. Adi bas kita erberita si meriah e, keleng ate Yesus Kristus si utamaken, pasti kari semangat kita melayani. Dan tidak ada yang sia-sia i bas kita erberita si meriah. Kami sudah kami rasakan. Ketika kita erberita, ketika kita nuriken kerna Yesus man jelma si deban, nuduhken biak Yesus, nuriken kerna perbahanen Yesus, jelasken kerna uga kin biak Yesus e man jelma si deban arah perbahanenta, arah pengerananta, itu benar-benar memang mendapatkan dampak yang luar biasa. Ke mana pun kita pergi, kita akan selalu diberkati. E maka ola kita malas erberita si meriah. Ola kita malas nuriken kerna Jesus man kerina manusia. Cidahken biak Yesus e man jelma si nterem. Gelahna banci arah kita nuduhken biak-biak Yesus arah perbahanenta, semakin banyak orang yang mengenal Yesus. Dibata si masu-masu kita. Amin.